Tia el joint session er a 11 el Olbiil er a Kelulau a mla mo kedong el mo er a order. A uchei er a domuchel er a program er kid, a kulengit er a rebek el chad, bo dotelechekl el kirel a kedeb el nglunguched. Dirrek el, at that time, e dirrek bo dobedebekii a ikel urerel a Uiai Bedul, me tia el kuk omerolel el chelebangel er ngii er chelecha el sils, er a uchei er a domuchel er a tia kid el mo, me ng second joint session er a Olbiil er a Kelulau. Clerk er a House, ke mo roll call? Speaker Sabino Anastacio. Oi. Delegate Masasinge Arurang. Oi. Delegate Yutaka Gibbons Junior. Delegate Mario S. Gulibert. Floor Leader Gibson Kanai. Delegate Noah Kamsong. Delegate Sebastian R. Marino. Vice Speaker Lucio Ngiraiwet. Delegate Vicky Ngiratkak Kanai. Delegate Sweni Ongidobel. Delegate Lee T. Otobed. Oi. Delegate Mengkur W. Rechelulk. Oi. Delegate Timothy R. Sinsak. Oi. Delegate Neis N. Soalablai. Delegate Frutoso Toto Tellei. Oi. Delegate Warren S. Umetaro. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid ng ngar er ngii a quorum, e President er a House of Delegate, tirke el teru el absent a ngar er a ngelekel a Ibedul er a Delegate er a Sonsorol, mo diak el sebechel el ngar tiang, Delegate Vicky Kanai, a dirrek el ngar er ngii a kmal chelsengul diak el sebechel el choitii, ng excuse for the day. President er a Senate. Clerk, mo roll call. Senator Regis Akitaya. Oi. Senator Rukebai Kikuo Inabo. Oi. Senator Jonathan Shoi Sechal. Oi. Senator Stevenson J. Kuartei. Oi. Senator TJ Imrur Remengesau. Oi. Senator Mark Uherbelau Rudimch. Oi. Senator Umiich Sengebau. Oi. Senator Kazuki L. Topps Sungino. Oi. Senator Andrew Tabelual. Senator Mason Ngirchebangel Whipps. Oi. Floor Leader Secilil Eldebechel. Vice President Kerai Mariur. Oi. President Hokkons Baules. Oi. Mister President, ng ngar er ngii a quorum. Speaker er a Senate a ngar er ngii a quorum er ngii, me ng sebeched el dmak e meruul a urerel. Kemam sulang e President, e kede mo er a calendar er kid er chelechang e since a House of Delegate a preside over tia kid second joint session er a Olbiil er a Kelulau, e a Senate a mla preside over er ngii er a sel ngar er ngii a SORA er a tia el beches el government er a April. Me bo kulengit er a floor leader er a House of Delegate, a tengakl el floor leader er a House of Delegate el Delegate Gibson Kanai, bo el take over el lorael a urered er chelecha el chodechosong. Floor leader. Me a dirrek el Senate President Baules. E Speaker, e kulengit e de rokui el kora nguu a chetengakl me a kora sus el mo er a kot el klou el chedal a chelecha el 11 el Olbiil er a Kelulau a Delegate Ngiwal Arurang. E Speaker, me a rebek el chad el rokui, e ungil el ta sils el mo er a rebek el senators me a redelegates. Me kede mo omes er tia el calendar er kid e kede mo er sel item 4. E ng ngar er ngii sel resolution el under sel item, me ak mo make a motion me kede adopt er a a Joint Resolution number 11-1-2 JS. Sei kid a motion el melai er tia el Joint Session Resolution number 11-1-2 JS. Tirke el kongei, diak, a uchei er a debo er a adoption er tia el kulengit er kau e Floor Leader me lmuchiu a clerk me chiu a title er a tia el resolution. Joint Session Resolution 11-1-2 JS, a joint session resolution to express the deep sense of loss, sorrow, sadness, and to convey heartfelt condolences of the 11 Olbiil er a Kelulau on behalf of the people of the Republic of Palau to Kuoll Bilung Gloria G. Salii and members of the First and Royal Kotelmeteet Idid Clan and the people of the Koror State on the untimely passing of the Paramount High Chief Ibedul Yutaka M. Gibbons of the Republic of Palau. Tia el Joint Session Resolution a mo olecholt er a dmolech el omelatk el kirel a mla mo dibus er a delongeled, e mo ochotii a dmolech el klengitreng me a klechubechub el ngar er a ongtruich me a ta el Olbiil er a Kelulau el omtechei er a rechad er a beluu er a Belau el mo er a Kuoll el Bilung Gloria G. Salii, me a rechedal a Kotelmeteet el kebliil er a Idid, me a rechad er a beluu er Oreor, er a mle bkais a mrung el secherel a bechek el rubak Ibedul Yutaka M. Gibbons er a beluu er a Belau. Tia el bla el introduce er ngii a President er a Senate el Hokkons Baules me a rokui el senators, Speaker er a House of Delegates Sabino Anastacio me a rokui el delegates. Sei kid a title el mla mochuib e ng ua ikel dulsaod er a uchei er a domuchel er tia el joint session. Kede mo kot e kede mochuib a title, mochuib tia el resolution el tekoi er a Merikel me a delegate er a beluu er Oreor, Delegate Mengkur a bo kulengit er ngii me ng mei er tia el podium e merekong e mo chuiuii el tekoi er a Merikel, e a uriul e Senate President e kuk appoint er a rechad er a Senate el mo chuiuii el tekoi er a Belau. Mo menguiu er a Joint Resolution 11-1-2 JS. A joint resolution to express deep sense of loss, sorrow, sadness, and to convey a heartfelt condolences of the 11th Olbiil er a Kelulau on behalf of the people of the Republic of Palau to Kuoll el Bilung Gloria G. Salii and members of the First and Royal Idid Clan and the people of Koror State on the untimely passing of Paramount High Chief Ibedul Yutaka M. Gibbons of the Republic of Palau. Whereas, on November 4, 2021, the people of the Republic of Palau felt a deep sense of loss, sorrow, and sadness upon hearing the news that our great and respected traditional paramount High Chief Ibedul Yutaka M. Gibbons had just sighed his last breath in the foreign land, the Republic of China, Taiwan. The late Paramount High Chief Ibedul Yutaka M. Gibbons, at the time of his passing, had held the highest traditional title, Ibedul of the First Royal Idid Clan, Koror State, the Republic of Palau, for 48 years, from his appointment in 1973. The late Ibedul Yutaka Gibbons succeeded his maternal uncle, Paramount Chief Ibedul Ngoriakl. After his passing on September 2nd, 1972, in a long line of succession, the holders of the title Ibedul, going back into time for hundreds of years, just as recorded in history, shows that in the 1780s, British Captain Henry Wilson was shipwrecked on the reefs of the Ulong Island of Koror State. And in his diary, he recognized Ibedul as King Abedul. the ruling chief of Koror, in reference to Ibedul. The Constitution of the Republic of Palau preserves and enshrines the roles and functions of our traditional leaders and created the Council of Chiefs, composed of traditional chiefs from the 16 states of Palau, that's to advise on matters concerning traditional laws and customs, which the Paramount Chief Ibedul Yutaka M. Gibbons led as its chairman since the establishment in 1981. The Constitution of Koror State, which took effect on October 21, 1983, was drafted by elected representatives, including traditional chiefs of Koror State, and it was under the guidance of the Paramount Chief Ibedul Yutaka M. Gibbons that it recognized and established and empowered the House of Traditional Leaders within Koror State government, consisting of the Ngarameketii, the superior klobak of Koror State, along with Rubekul Kldeu, the klobak of each hamlet of Koror State. And since its establishment, the late Paramount High Chief Ibedul Yutaka Gibbons led it as its chairman. Since his appointment to bear the royal title of Ibedul, the late Paramount High Chief Ibedul Yutaka Gibbons played a significant role in domestic governance of the state of Koror and the Republic of Palau by ensuring that klobak's authority and role should continue to have an impact on the decision-making process of the government in line with the preamble of our constitution, where the people vowed to, and in quote, "renew our dedication to preserve and enhance our traditional heritage." The late Paramount High Chief Ibedul Yutaka Gibbons held his title and performed his traditional duties with distinctions and honor as Telul a Bita el Eanged, head of the other side of heaven, and Paramount High Chief Reklai as Telul a Bita el Eanged, head of the other side of heaven. And together with klobak, they exercised traditional and moral authority to resolve nationwide conflicts and problems involving customs and traditions of Palau. The late Paramount High Chief Ibedul, over the last 48 years, played a significant and distinguished role in promoting the general welfare of the people of Palau in various ways, including the following. He distinguished himself as a strong defender and protector of our cultural heritage of the people of Palau, especially the roles and responsibilities, the responsibilities and functions of klobak, the traditional chiefs, at the national and state levels, including the Micronesian region. And in this regard, he hosted the first Pacific Traditional Chiefs meeting in Palau by inviting his special guest, King Tupou the Fourth of the Kingdom of Tonga. And subsequently, in 2010, hosted the fourth Micronesian Traditional Leaders Conference in Palau, which is being regularly held in the various islands of Micronesia. He played a prominent role in protecting and preserving the natural environment of the islands of Palau by leading the movement known as Save Palau Organization that successfully repelled and established a proposed Superior Port project for oil storage on the reefs in Palau and for the transshipment of oil by super tankers from the Middle East to Japan via the proposed superport. He inspired and supported the People's Committee, which successfully supported the adoption of the provision of the Constitution which declares Palau as a nuclear-free country. His strong stand in support of our marine environment led to the designation of Rock Islands of Koror State Southern Lagoon is one of the UNESCO's World Heritage Site. For his strong stand on the protection and preservation of our environment, he was recognized and awarded the Right Livelihood Award. This is in Stockholm, Sweden, in 1984. Whenever civil strife and unrest occurred in our country where life, property, and safety of the people were at risk beyond the capacity of our law enforcement to control, he assumed his traditional and moral authority to calm the waters and restore peace. Paramount High Chief Ibedul Yutaka M. Gibbons led his country in his traditional position of leadership with honor, courage, and dignity to preserve our tradition, cultural heritage, our environment, sovereignty, and our relationship with our regional neighbors in the Pacific and in the international community of nations, which made us secure in our place as one of the youngest and smallest, and yet a contributing member of the international community. Looking back into his personal background, the late Paramount High Chief Ibedul Yutaka M. Gibbons was born January 17, 1944, to a matriarch of the first and royal Idid clan in his home state of Koror. And at the peak of the raging battle of World War II in Palau, from the historic Battle of Palele, known as Battle of Peleliu. The late Paramount High Chief Ibedul Yutaka M. Gibbons grew up in his home state of Koror. He attended the Seventh-day Adventist Elementary School in Koror until 1959, then Emmaus High School in Koror in 1961. Then he graduated from Palau Mission Academy in 1965. Then he pursued his higher education in Guam at a Guam Trade School and the University of Guam in 1966. And then he enlisted in the United States Army in the same year of 1966. In his sixth year of serving in the United States Army, his service was interrupted by historic call by his people through the resolution adopted by the Palau District Legislature, requesting the United States government to release him from the service in the United States Armed Forces so that he may return home to succeed his maternal uncle, Ibedul Ngoriakl, who had just passed away in September of 1972, which then the United States President Richard M. Nixon granted. The late Paramount High Chief Ibedul Yutaka M. Gibbons was appointed and anointed Ibedul in 1973 and led his people with honor, dignity, courage, and left his marks on every aspect of historical evolution of Palau, from its colonial past to regain its sovereignty as a distinct and special people until it established its constitutional government in 1981 and independence in 1994. The late Paramount Chief Ibedul Yutaka M. Gibbons held his royal title for the longest period, spanning almost half a century from 1973 through 2021, 48 years. The late Paramount Chief Ibedul Gibbons was called by Almighty God to a well-deserved peaceful rest on November 4, 2021, in Taipei, Taiwan. And his remains were brought back to Palau on November 9, 2021, to a welcoming national and Koror State dignitaries, officials, and mourners, whereupon the traditional tower was declared by the traditional chiefs and the government of Koror to mourn his passing in an appropriate traditional manner until his traditional funeral, official memorial service, and burial on November 23, 2021. So now, therefore, be it resolved by this House of Delegates, with the Senate concurring, that the 11th Olbiil er a Kelulau, on behalf of the people of the Republic of Palau, hereby memorializes our deep senses of loss, sorrow, and sadness for the untimely passing of our great Paramount Chief Ibedul, Yutaka M. Gibbons. At the same time, to convey our heartfelt sympathies and condolences to his sister and the matriarch of the High Royal Idid clan, Bilung, and the female counterpart of Ibedul, and the people of Palau for his untimely passing, and to offer our great respect to his memory and memorializing his distinguished leadership and contributions to the people of our beloved Republic of Palau. And be it further resolved that certified copies of this joint session resolution be transmitted to Bilung Gloria G. Salii, sister of Ibedul Yutaka M. Gibbons, his brother, Rurategi Alexander Merep, his widow, Mrs. Maricar Paulino, His Excellency Surangel Whipps Jr., President of the Republic of Palau, Rubekul Belau, the Honorable Franco Gibbons, Governor of Koror State Government, Honorable Allan T. Marbou, Speaker of the 11th Koror State Legislature, and the Honorable Hokkons Baules, President of the Senate, and the Honorable Sabino Anastacio, Speaker of the House of 11th Olbiil er a Kelulau. So signed, with President Hokkons Baules, all senators, Speaker Sabino Anastacio, and all delegates. Thank you. Sei kid a sel version, English version, e President a mla mechuiu er a, by the delegate er a beluu er Oreor, Mengkur Rulk, e ak meskau a techall e President me kuk tetkii a senator el mo sebechel el oidii el mo tekoi er a Belau. Sulang e Speaker, e dirrek el kmal mesulang a delegate er a beluu er Oreor el mla mo meskid tia el tekoi er a Merikel. Me ak mo mekedongii a Senator Tabelual el mei me bo lechiuii tia el urenguul el kirel a mle call e chetengakl el Ibedul Yutaka M. Gibbons el mo tekoi er a Belau me bo lsebechel el mo orrenges el mo er a cherrengelel tia el joint session me a beluu er a Belau er a chelsel me a ikrel el mo tekoi er a Belau. Me ak mo mekedongii a Senator Tabelual. Tokubets el ulenguul er a cherrengelel a ongeteruich me a ta el Olbiil er a Kelulau, 11-1-2 JS. Tautediu a bdelul a bita el eanged a dibus er a delongeled. Tautediu a kuoll el bek el rubak el Ibedul Yutaka Miller Gibbons a dibus er a delongeled. A ongeteruich me a ta el Olbiil er a Kelulau a mo mechisii a beredel a chucheb er a klengiterreng a uchel a mad el robetang. A ongeteruich me a ta el Olbiil er a Kelulau a obengterir a rechad er Belau el oburek a rengud er a klengiterreng. Kede tellatl e odars a omeltked er a reng el mo er a kuoll el Bilung Gloria G. Salii me a rokui el chad er a Idid, el eakl a deruchellil el kot el meteet el blai er Oreor mo er a rechad er Oreor er a tautediu el omerolel a bdelul a bita el eanged, kuoll el bek el rubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons. Me a le uaisei, e se er a ongeua el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil er chelecha el rak er a 2021, e a rechad er Belau a mlo melechesol er a klou el klengiterreng er a tautediu el chais el kmo a bdelul a bita el eanged el kuoll el bek el rubak el Ibedul er kid a rechad er Belau a turka temel el obengked. Kede chimo el beluu el ongelang, Kede longelang le ng cheroid me ng mo diak a sebeched el ungil kasmesumech. Me a le uaisei, e a bdelul a bita el eanged, Kuoll, Becheklubak, Ibedul Yutaka Miller Gibbons, sel domuchel er a klsel el obengked, e ng mle 29 a rekil, 29 years old a rekil, er a 1973, e a Yutaka Miller Gibbons a mlo medalem er a uldelid el kingelel er a cheroll, kingelel er a kot el ngar er a bab el blai er a Oreol a Idid, el mo bdelul a bita el eanged, Kuoll el Becheklubak, el Ibedul Yutaka Miller Gibbons. Mle kau a mechiai el rak el oba ururt er a derederel a Oreor me a beluu er a Belau. A le uaisei, e a bdelul a bita el eanged, Kuoll el Becheklubak, Ibedul Yutaka Miller Gibbons, a mlo medalem er a uriul er a bdelul a bita el eanged el Ibedul Ngoriakl, el mlo smecher er a 2 el kebesengil a ongetiu el buil er a 1972. Me a domdid er a uldelid el klibedul el lluches er a reksi, e mla chengelakl er a dart el rak, bleketakl er a lluches el reksi er a Captain Wilson, el mlo motechakl er a ulong el chebechebel Oreor. Me a babilngel a Captain Wilson er a 1780s, e ng dongchii a King Abadul el kot el ngar er bab el rubak er Oreor. Me a le uaisei, e a uchetemel a llach er a beluu er a Belau a mesisiich el mengeluolu er a dikesed er a 3 el mei, e oterekokl a deruchellir me a ngerechelir a rubekul Belau. Ng toketekii a Council of Chiefs el chelderir a rubekul Belau el tuobed er a 156 a beluu er a Belau, tirka el rubekul Belau, tirka a omekrael er a President er a beluu er a Belau er a tekoi er a uledelid el llach me a ulekdubs el klebelau. A bdelul a bita el eanged, Kuoll, Becheklubak el Ibedul Yutaka Miller Gibbons, a mlo bdelul a Council of Chiefs er sel lomuchel er a 1981 el mo lmuut er a ulebongel sils er ngii el obengked. Me a le uaisei, e a uchetemel a llach er a beluu er Oreor el ulemuchel er a klsel er a 20 me a 1 el kebesengil a ongeteruich el buil er a 1983, a remilluches er a uchetemel a llach er Oreor a milengilt el okiu a sengkio me a rubekul Oreor a mlo dmak. E a bdelul a bita el eanged, Kuoll el Becheklubak, Ibedul Yutaka Miller Gibbons, a ulemekrael er a omelechesel a uchetemel a llach er Oreor, me a uchetemel a llach er Oreor a mlo terekokl a klisichir a klobak er Oreor, ngar er a Mengetii me a rubekul Kldeu, el ngar er a eungel a derederel a bdelul a bita el eanged, Kuoll, Becheklubak, Ibedul Yutaka Miller Gibbons. Me a le uaisei, se er a lemedalem a bdelul a bita el eanged, Kuoll, Becheklubak el Yutaka Miller Gibbons, e ng milechedaol el mlo er a ileakl el ngar er bab el klebkelel a klibedul, mle kemanget a chimal er a derederel a beluu er Oreor me a cherrengelel a beluu er Belau, ng mo smisichii a deruchellel a klobak er a amt el mo er ngii a techellir el mesaod e mesmechokl a meklou el telbilel a beluu er Belau, a klobak a mlo locha chimal er a uldasu er a orretel me a llechul Belau, a berrokel el urerel a bdelul a bita el eanged, Kuoll, Becheklubak el Ibedul Yutaka Miller Gibbons, a redemelel a ngar er a uchetemel a llach er a beluu er Belau el kmo, el kmo me aki mo melisiich a di mla ngar er ngii el uldesuam el mo omecheliu e mekeroul a dikesam er a rechuodel me a klebelau er kemam. A bdelul a bita el eanged, Kuoll el Becheklubak el Ibedul Yutaka Miller Gibbons, a dimlak a ta el taem er a klsel a klengar er ngii me lekengei el mo er eou er a ngar er bab el olekael. Me a le uaisei, e a bdelul a bita el eanged el Becheklubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons a meakl el ngar er a uchei a kadmeklel er a ngerchelel a klibedul, me a Kuoll el Becheklubak Reklai a dirrek el bdelul a bita el eanged. Te mlo dmak e oltaut a uldelid el llach me a cheldechel a tabesul dereder e mo smechokl a meklou el aititokl el chelbengelel Belau el uldimukl er a tekoi er a ulekdubs el klebelau me a uldelid el llechud er a rechuodel el mei. Me a le uaisei, e a bdelul a bita el eanged, Kuoll, Becheklubak el Ibedul Yutaka Miller Gibbons, er aika el mla mo merek el okoam 4 el rak, e ng rirurt er a ngar er bab el olekael el melisiich a kadmeklel me a siungir a rechad er Belau el okiu a betok el rael el ua aika el beldukl. Meakl a bdelul a bita el eanged el Kuoll el Becheklubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons el mle mesisiich el mesebechakl e omecheliu er a dikesel Belau er a rechuodel, tokubets a deruchellir, ngerchelel, orretel a klobak er a cherrengelel Belau me a dersta el beluu. Ultuil er a berrokel el osengel e ng kildebii ongdibel er a klobak er a Taiheio Pacific Traditional Chiefs Meeting, e mlo sebechel nguu a tokubets el okiak ngike el King Tupou the Fourth er a Kingdom of Tonga, el mei er tia el meeting er a cheldelir a klobak er a Taiheio. Se er a 2010, e ng mlo sebechel Kidbii a ongeua el cheldelir a klobak er a Micronesia, Micronesian Traditional Leaders Conference, tia el ongdibel er a klobak er a Micronesia a melemolem el ngar er ngii. Ngmaiakl a bdelul a bita el eanged, call el bechel el klubak el Ibedul Yutaka Miller Gibbons, el mle berrotel el mesisiich a urerel el kirel a sebecheklel me a kerremelel a lukel a klengar. Milchelii a chad el Save Palau Organization, el mlo sebechel otngeklii a Superport Project, el mo diak omak a meklou el diall el mo er a eou er a chelemelel a beluu er a Belau. Ngmaiakl a bdelul a bita el eanged, call el bechel el klubak el Ibedul Yutaka Miller Gibbons, el mekleos a rengul kirel Belau, me ng ulekisii e smisichii a People's Committee el mo luchesii er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau el mo olekebai a Kensi Bakudan Nuclear Free Zone. Ngmaiakl a bdelul a bita el eanged, call el bechel el klubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons, el mesisiich a delcherul kirel a klebkellel a debel me a chelebachebel Oreor, me ng mlo di dellel a ureor e oterekeklii a ileakl el kerensel a chelebachebel Oreor, Koror State Southern Lagoon, el mo belsach er a beluulechad el bleketakl el mekreos a cheldechel el diak el mesiik er a beluulechad, sel belsach er a UNESCO World Heritage Site. Ngmaiakl a bdelul a bita el eanged, call el bechel el klubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons, e mildang er a mesisiich el delcherul kirel a omengelluel a lukel a klengar me ngiluu a kebkellel a Right Livelihood Award er a Stockholm, Sweden, er a 1984. Ngmaiakl a bdelul a bita el eanged, call el bechel el klubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons, el ngar er a uchei a urerel el kirel a sebecheklir a rechad me a budech er a Belau. Aike el metacherbesul el taem el mlo er ngii er a uldik er a beluu er a Belau, mlo metacherbesul a klengar er a rechad, sebecheklir a rechad me a kloklir er a rechad er a klou el amt a mlo diak el sebechel el mtebechelii a beluu. A ngmaiakl el bdelul a bita el eanged el call el bechel el klubak el Ibedul Yutaka Miller Gibbons a mlo kodu er Oreor e mo olleklii a beluu, dolemii a budech me a tabesul el llemalt e sobecheklterir a rechad el rokui. Me a le uaisei, e a bdelul a bita el eanged el call el bechel el klubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons a uleked er a Oreor me a beluu er a Belau el okiu a deruchellel er a klobak me a kerebil odanges, blekeurreng me a bleoch el kerresel a uldelid el klebelau el kdubs el di kesed er a rechuodel me a lukel a klengar. Milisiich er a ileakl el klisiich er a deredered er a Belau el beluad er a irechar el mei, dirrek el milisiich er a delongeled el Belau me a beluu er a Taiheio e ngelakl el mo er a ikr el ngebard. El uchul me kede sebechakl a rechad er a Belau er chelecha el sils el kekerei el beluu, ng di ngar er ngii a uldersed el mo er a beluulechad el rokir. Me a le uaisei, e a bdelul a bita el eanged, call el bechel el klubak el Ibedul Yutaka Miller Gibbons, sel domes er a uchelel a klengar er ngii, e ng mlechell er a 17 el kebesengil a kot el buil er a 1944, el ngelekel a ngar er a bab el ourrot er a kot el blai er Oreor er a Idid, el sel a taem er a Belau, el sel a taem er a Belau e ng ngar er a chelsel a taem er a meringel el mekemad, e ng mlechell a Ibedul. Me a le uaisei, e a bdelul a bita el eanged, call el bechel el klubak el Ibedul Yutaka Miller Gibbons a mlechell el mlekeroul er Oreor, mlo er a skuul er a Seventh Day Adventist Elementary School el mo 1959, e se er a 1961 el 17 a rekil el mlo er a skuul er a Emmaus High School, tilobed er a skuul er a Palau Mission Academy er a 1965, e mlo melemolem er a skuul er a Daingak er a Guam Trade School me a University of Guam er a 1966. Se er a 1966, e ng mlo soiseb er a klsoldau er a beluu er a Merikel, United States Army. Me a le uaisei, e a bdelul a bita el eanged el call el bechel el klubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons, se er a 1973, e ng ngar er a chelsel a ongelolem el rak er ngii er a klsoldau er a United States Army, e a Palau District Legislature a otobedii a ulenguul el mo er a amt er a Merikel el mo olengit el melemei me bo lsebechel a amt er a Merikel. El olengit me bo lsebechel a amt er a Merikel el kongei er a Yutaka Miller Gibbons me ltobed er a klsoldau er a Merikel el mei er a Belau, le oktomelel er a Ibedul Ngoriakl a mlo smecher er a 1972. Me ng kirel mo nguu a uldelid el kingellel er a cheroll er a kot el blai er Oreor el Idid, a President Richard Nixon a kilengei me ng mlo uaisei. Me a le uaisei, e a bdelul a bita el eanged, bechel el klubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons a miltutk e milechedaol el mo Ibedul er a 1973. Lemengeteklel a beluu el oba omeluu, bleoch el kelulau, me a blekeureng el mlo locha ngar er bab el olengchelel a ungil urerel er a chelsel a ereksir a beluu er a Belau er a taem er a dengar er a dereder a Merikel el mo imuul er a taem er a amt el okiu a uchetemel a llach er a 1981, e melemolem el mo 1994 el Belau a mlo ileakl el beluu el di kid el oba derederel a beluad, e mle uaisei el mo lmuut er a ulebongel el sils er a bdelul a bita el eanged, bek el rubak Yutaka Miller Gibbons. Me a le uaisei, e a bdelul a bita el eanged el kuoll bek el rubak el Ibedul Yutaka Miller Gibbons a lebo a kebkellel a kot el ngar er bab el blai er a Oreor, Edith, er a 1973 el mo er a 2021, Guam e a Iraq, el melalem a cheldechel a derederel Oreor me a beluu er a Belau. Me a le uaisei, e a bdelul a bita el eanged el kuoll el bek el rubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons a mlo kedong er a Rubak el mo er a ungil el olengull er a eua el kebesengil, 11 el buil, 2021, er a Taipei, Taiwan. A bedengel a mle er a Belau er a 9 el kebesengil, 11 el buil, a remlo mukai er ngii a rengelel a mtelil a amt me a mtelil Oreor, kuoll me a rechetengakl el chad me a rebetok el chad el oberaod er a klengiterreng. A klobak er Oreor me a amt er Oreor a ultebedii a meirei er a taor me kede rokui el ngar er a klengiterreng e mengedmokl el kirel sel sils er a bdelul a bita el eanged, bek el rubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons, el 23 el kebesengil, 11 el buil. Me a le uaisei e chelechang e bo lemoterekokl el kmo a rengelel 11 el Olbiil er a Kelulau a mo obengterir a rechad er a Belau e kede dmak el mo er a soal a berredel a klengiterreng er a tautediu el omerolel a bdelul a bita el eanged e kuoll el bek el rubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons. Kede rokui el dmak e odars a ungil omeltkel a reng el mo er a ta er a bedengel a kuoll el Bilung Gloria G. Salii, telungalek, ta er a bedengel, kmeed er a bedengel, sechelil, klobak er Oreor me a rechad er Oreor er a chelsel a meringel taem. Kede odars a ngar er bab el omengull el mo er a ikel kerresel a rengul me a urerel a bdelul a bita el eanged el kuoll bek el rubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons. Ng ileakl el ngar er bab a kldachelbil er a oba klemat e mo doas a beluu, a rechad a ngar er a budech e selbechakl, tabesul a llemalt aika iasengk er a bdelul a bita el eanged kuoll bek el rubak Yutaka Miller Gibbons el mo er a rechad er a Belau me a rechad er a Oreor. Bo lemoterekokl er chelecha el kmo a otsusir tia el ulengull er a cherrengelel 11 el Olbiil er a Kelulau a mo modars el mo er a Bilung Gloria G. Salii, Ruchur a Techekii Alexander Merep, Bechil Ibedul Mrs. Maricar Paulino, His Excellency Surangel Whipps Jr., President of Republic of Palau, Rubekul Belau, Chetengakl Franco Gibbons, Governor er a Koror State, Chetengakl Alan T. Marbou, Speaker er a Koror State Legislature, Chetengakl Hokkons Baules, President of the Senate, 11th Olbiil er a Kelulau, Chetengakl Sabino Anastacio, Speaker of the House, 11th Olbiil er a Kelulau. Tia a cherrengelel a ulengull kid a odersii el mo er a betik er a rengud, bdelul a bita el eanged, kuoll el bek el rubak Ibedul Yutaka Miller Gibbons. Sulang. Sei kid a kuk sel version el tekoi er a Belau el bla lechiuii a senator, e president ka mo kuk el mekedong er ngii el me mengedecheduch, me ng di a cheldechedechang me merekong e de open a ulaol for discussion. Speaker, ak mo obengkem a cherrengelel tia el blai er chelecha el di ta sils e mo mereng a sulel a Senator Tabelual er a kmal mle ungil el oidel tia el urenguul el mo er a mle chetengakl el Ibedul Yutaka M. Gibbons. Me ak kmal mereng a sulem e Senator Tabelual. Speaker. Sei kid a kmal uchul e President e kede mle agree el uasei a mo er ngii a tekoi er a Merikel me a tekoi er a Belau. Mo sebechir a rechad el bekekerei el chad er a Belau el diak el sal ungil el medengei a tekoi er a Belau, bo lorrengesii a delegate Mengkur Rechelulk el menguiu er ngii el tekoi er a Merikel, el chad er a Belau el ngar er a chelsel me a ikrel Belau, e dirrek el mo ungil understand tirke el meklou el chad, el dirk medengei, mui el medengei tekoi er a Belau, e a Senator Andrew a kmal mla meskid sei e President. Di ua ikel bla kdung el kebiu el uasei a mle moktek a mo as much as possible e a rebek el chad er a Belau el ngar er a chelsel a Belau me a ikrel, bo lodengelii tia el resolution el kid el chad er a Olbiil er a Kelulau, kid el rokui a mle sign er ngii e oltobed er ngii. A debo er a, uchei er a debo er a adoption e a ulaol a open for discussion. Sebeched el mesaod er ngii, e a lak e kede mo adopt er ngii el okiu sel motion er a floor leader. A ulaol a open for discussion. Vice President er a Senate. Ng ua ulaol e Vice President Kerai Mariur. Sulang President, me sulang Speaker, e dirrek el kmal ungil ta sils el mo er a rebek el senators me a rebek el delegates. Ak dirrek el kmal mo obengterir a rebek el chad e kmal mo oeng er ngka el rubak er a ikel omerellel, me tia el klemengetel a taem el ngii a uleba tia el deruchall el ngii a kuk mle mengeteklel a bita el eanged. Tia el resolution a ua el kora smaod a ikel ulengetmokl, e ng di ng kora diak a ikel sal kmal mo detail el uasei ngera ikel kildmokl e ng mo sebeched el ua tekingir a ikakid el omerellel. Ng di soak el mo dulii a chimo el kildmeklii el ngii a dirrek el ua el kora kmal ngilai er ngii a rechad er a Belau er sel taem er a bo lsecher er a President Remeliik. E ng mlo milkolk a beluu, ng mlo kora klou a kudel a beluu. E ngii a mlo obengterir a rubekul Oreor e mlo rullii a bul. Ng mlo diak a rua restaurant me a ikel rokui el blil a omilil me a stoang a di mle 9 o'clock e ng close. E dirrek el osisiu el taem e ng dirrek el mle order er a rengar er a medal, me dirrek el mlo mengkar er a beluu el obengterir a rebulis. Sei kid a kumerang el uasei kid a ikel kuk klisichel er sel deruchellel el mle Ibedul, e ng ua el blo lobengkel a tia el kuk beches el kabelment e ua el blo ldak el release sei kid el kerrekerengel a beluu, me ak kmal dirrek el oeng er ngii sei kid el mle osengel. E kid a medengei el uasei ngka el rubak a dirrek el mle kesmang el osengel el kirel a beluu er a Belau. Betok a ikel blo ltuu er ngii el mlo mesaod a ikel omesodel a future er a beluu er a Belau, a tekoi er a compact, me a tekoi er a oil, ikel ngar er a resolution, me a dirrek el mle tela el taem, dirrek el blo rurt el mo president, le ngar er ngii a ikel osengel, dirrek el mle soal ngii a mo kudmokl el kirel a beluu er a Belau el chesa president. Ng kuk mlo mekereol el mlo diak el sebechel el mo president, e ng di ikel mle ngerechelel er a tia el title el ngii a uleba el uasei ng mengeteklel a bita el eanged a le kildmokl el kmal mle ungil, me ak dirrek el kmal mo obengterir a rebek el chad e oeng er ngii er a ikakid el omerellel er a tia el klemengetel a taem el ngii a mle telechull er tia ikid el dui e President. Kmal mesulang, kau me a Speaker. Sulang e Vice President, dirrek el ngar er ngii a Senator el soal mo kmo sei, Senator Isechal. Ng kmal di eru el tekoi a soak el mo highlight el for the benefit er a mekekerei el chad er a Belau el diak el sal medengelii aika el rubak. A kot e ngar er a resolution el uasei ngkang a ta er a mle instrumental e mle uldubech er sel tekoi er a nuclear free Palau. E how interesting it is, ng di last OEK, e kid el chad er a House me a Senate a mlo nguu sel resolution el mo oldubech er sel non-nuclear issue er a beluu er a beluulechad. Me ngkang a mle anti-nuclear, mle sola Belau er a dongar er a constitution er kid er a late 70s me a early 80s. E a some 40 years later, e a beluulechad a mekiis. Ng highlight er a mle vision er ngii el kirel a beluulechad el nuclear free, but he started in Palau. Ak dirrek el mla remenges a ungil chais el kirel ngka el rubak, ngkang a ta er a traditional leader er a early 70s, el obengterir a civil leaders er a beluu er a Belau el lomengedecheduch er a olutel a chutem er a Trust Territory el mei er a Belau. Me a kumdasu e a Belau a mle kot el beluu er a Trust Territory el mla chetemel el lulab a Trust Territory Government. E merekong e mei, e kid a medengei el uasei, sei kid el mlo er ngii a constitutional convention er a beluu er a Oreor, e a Oreor a mle kot el state er a beluu er a Belau el mo er ngii a KSPLA er ngii, e ng mla chetemel. E aika kid a bebil er aika el beluu er kid er aika el 16 state, el dirk past 10 years e kede mesaod el mla chetemed. Me ng di kid el tekoi a soak el highlight el uaseng, ulemdasu er a nuclear Palau free, e uldasu a chetemel a beluu er a Belau, kid tia el kiei er chelecha el sils el benefit a ikei kid el tekoi el ngii a uldubech. Mesulang, Mister President. Sulang e Senator Isechal. Senator Inabo. Sulang e President, ak kmal di soak el nguu tia el techall e mereng a sulel a rubak el Ibedul. Ng mera el mlo meketeket el Ibedul er Oreor. Le ak mle medengelii er a kekerei el ngalek, me ngak tia el retire, e ng ko el mo diak el Ibedul. Me ak kmal medengelii er a lsekum er a EPSECO el uleba power plant el mei el ko ng oba el mo er Oreor. Me ng a kumdasu e ng dirrek el kmal uchul e a power plant a mlo er a Imeliik. Ak dirrek el kmal medengelii el uaseng ng mle Ibedul el mera el uleba blekeu el reng. Ng mle defend er a beluu er Oreor er a bek el taem el mo er a ikel tkul er a bab el sebechel. Me ak dirrek el medengelii er a loldurech er a demak el mle Iechad er a Chemai el meruul a betok el kedmekill er Oreor el ngar er a medal. Me ng ngar er ngii a taem e ng a demak a mlo melobech a dekelir a rechad. Me ng ngar er ngii a chimo er a rubak el mle er a blimam el me omoes er a demak el ng aika kid el ureor er a beluu er Oreor. Ng dirrek el demak a mlo er a kerrekeriil el ng dirrek el ulderchii el dobechii a dekelel a ta er a rubak. Me ng ak medengei el uaseng ng mera el mle mesisiich el rubak er Oreor, Warring Chief. Ng mera el medengelii sel deruchellel e oba sel el kmo uaseng ng defend er a beluu er Oreor el mo er a ikel tkul er a bab el sebechel. Me ng ak di soak el kmo uaseng ng locha ta er a history el mo medechel el a diak a deluut el mo ngar er ngii a uai a Ibedul el uai ngii. Le kede kuk mechar a beches el beluulechad. Kede locha di mo ngar er a kora court cases me a defend a klisiched. Ng di ngak a tia el dirrek el mlo, se er a lebo el kot el mo er ngii tia el ureor er a sewer, CASP, Koror Airai Sewer Project. E ng dirrek el mlo defend er Oreor el uase tia diak el kirel merael er a bebul a rael er Oreor. Nguu tia el mo merael er a kebokeb. Me sel project a dimlak el sebechel el mo er ngii el di mrekmo ki blo mrellii a MOU el obengkel. Sain er ngii a President Remengesau me ngii el Ibedul el uasei sel bo loruul er tia el project e te kmal mo consider el oba el mo merael er a kebokeb. Me ng mera el mle bius a medal e blak a rengul er a belual er Oreor me ak kmal di nguu tia el techall e kmal mereng a sulel. E kmal medengei el uaseng mo history el medechel a ngii a mo last el Ibedul er Oreor el mera el Warring Chief. He was on the road el ikel bek el tekoi er Oreor e ng ulterekokl el on top of it. Me ak kmal di nguu tia el techall e ke mesulang e President er a techellek el mereng a sulel a Ibedul er a 48 years el lored er a beluu er Oreor. Sulang. Sulang e Senator Inabong. Ng ngar er ngii a Senator el soal el lmuut el mo dochel a bebil? Dikea, Speaker. Delegate Imeliik. Me ng saul er a techall e Speaker e ungil e ta sils el mer kau me a President er a Senate me a rebek el senators me a retengakl el delegates. Ak di mo oisois a ikel ngar tia el rengul renguled a rebek el chad. E di mo mechisii el dirrek el uasei ngka el Col el Yutaka Gibbons a dirrek el rechuldak er a beluu er Ngerkeai er a Imeliik. Me ak di okiu tia el techall e mo obengkel a Rengulbai me a Rengerkeai, a governor me a leadership er a state government er a beluu er a Imeliik. Me a rechad er a Imeliik el rokui e oisois a ikel rokui el mla medung er tia el urungul, olechotel a omengull me a dmolech e oberaod el klengiterreng. Me a klechubechub me a tokubets el nglunguchir a rechad er a Imeliik el rokui el mo er a rechedal me a telungalek, a rechad er a Oreor me a Belau el rokir el kirel a secherel ngka el mocha dibus er a delongeled el kuoll el Ibedul Yutaka M. Gibbons. Ikakid e President er a Senate, kau me a Speaker er a House, e kom kmal mesaul er a techall. Ngii di delegate el dirk ngar er ngii a comment er ngii. Floor Leader. Oi, Speaker, me ng di klausubes er a rechad e di bo lsebechek el di mereched el kuk di odars a chetengel me a odengesel a beluu er a Ngaraard el kirel ngka el rubak. E diak el, ak bai tirke el bebil er a mla mengedecheduch el uaseng ng ua lodengei tekingel a kabelment er a Ngebard, e ua lodengei siukang er kid el chad er a Belau. Me ng mle medengei el uaseng ngar er ngii a kuk delongelel a Ngaraard me a beluu er a Oreor el okiu a rechad er a Ngkeklau, a rechad er a Ulimang, a rechad er a Chol, me a rechad er a Ngebuked. Me ng mla er ngii a taem e Speaker, kau me a President er a Senate, el uchelel a kabelment er a Ngaraard e ng mle mesisiich el mesiou aika el beluu. Me ng ngar er ngii a taem el rechad er a kabelment er a Ngaraard a mlo dmak e dirrek el kudmeklii a urungul. E sel urungul a medechel er chelecha el sils el ko ngera el tekoi me ng a beluu er a Oreor me a Ibedul a mo sorir el ousbech a ngeso er a Ngaraard me a chetemel Ngaraard, e sel urungul a medechel el uaisei. El okiu aikeikid el ngii el Ibedul a mle medengei a delongelel aika el beluu, me ng milengetmokl a uaikeikid. Ak dirrek el omtechei er a rechad er a Ngaraard e kmal di mo odars a chetengir me a kora odengesii el kirel sei el reng me ak lomedengei er ngii er a tekoi er aika el beluu, e dirrek el mo omtechei er a rechad er a Ngaraard e kmal obengkel a family er ngii el melechesuar tia el chelebuul. Kom kmal mesulang. Delegate er a Melekeok. Oi, Speaker, sulang, me a President er a Senate. E bo knguu tia el techall e kuk omtechei er a bita el eanged me a Reklai, a rebek el chad er a Desbedall, e kudersii a dirrek el kmal dmolech el omengull me a el kirel ngka el rubak el mo oisois aikaikid el urungul el ngar tia el resolution, e tia history. History me ng diak, ng ta er a rimei a kumtechei er a Melekeok e ng kirek el dmu sesei, o Speaker, me tia kid el techall a kmal kumtechei er a rokui el chad er a Melekeok, a Reklai, me a Speaker, me a Governor, me a rengelel a Melekeok. Kudersii a dmolech el klengiterreng me a kirel ngka el kuoll el rubak el merolang, rubak er a bita el eanged el chetengakl el kuoll, Ibedul Yutaka M. Gibbons. Sulang. A ula dirk open. Sekum diak e President, ka bong e Delegate er a Oreor. Se mesulang e me ungil el tia el sils el mo er kau Speaker me a President er a Senate. Bek el chad el rokui. The short historical significance er a el mo er a Ibedul. 2002, Speaker. Ak mekesai a tutau me a ureor. Kulureor el obengkel a obekuk er a Allen me a Glenn. E te kuk se bo mrenges er a Johnny Reklai. Me a kundengelengel el mo er a obis a Johnny Reklai, he was senator at the time. E ng uasei, ng diak el ngak, ng Johnny er a Gibbons. Me ak mirrael el mo er a obis er a Koror State, e ng meskak a babier el kmo sain er tiang. Tia application form er a job opening er a Koror State. el hire sel sils el mo oureor el obengkel a Ibedul. Di mle sei kid el tutau a kumuchel el obengkel a Ibedul, me ng dimlak kudengei el kmo se ngera me ak oureor el obengkel a Ibedul. A Ibedul a me oureor er a sueleb. Me kmo se ke mla mei, oi, me mtuu. E a ua elii, ilbedii ngike el chad er a Merikel el oureor er a PPLA. Ngak a mla er a, dimlak kudengei a chais er a chelsel a beluu er Oreor. Ng uase ngar tia el oureor, e lechub e ng dmolech e ng Gibbons el uasei, tia kid a merekong el urerem. Sei a mle uchelel a urerek er a Koror State Government. Me a kulureor el obengkel a Ibedul e a delbuil el ioiu er a blil, e kiei er a blil, el mo merek a court case er ngii. E te sentence er ngii el guilty, e pardon er ngii a president 2 days later. Sei kid a kuk history el kudengelii er a obengkel a Ibedul. Le bechil a Meiuach at the time, no, ia, ke ngeleked a ta el dil, me a kulebang, obengkel a Ibedul. Ak milsa el ochur, milsa el ongeroel. E kmal mle klou a temel el kisa el muk. Ng blechoel el omeklatk er a chimo el tekoi. Se ng di rubak, me a delem me a demam, me a Oreor. Ng diak a ngodech el tekoi. Ak blechoel el oderuchel er a chelsel a bai meketii, me a rubekul kldeu. Me ouda payroll, me ak nguu a payroll er ngak er a 6 weeks later. Ak nguu a payroll er ngak er a 6 weeks later. E tia ududek er a ta el sandei er a private sector. A chelsel a teru el sandei ak make a $112. Ngak a lekok mekiis el merael el kmo se ngak a diak a sebechek el oureor er tiang. Me ak ngar er a mlai e omes aika el three el check er ngak el bla el hold. E ng uasei, a lsekum ng udoud a mo osiik er ngii e morael. Ngak me aki ousbech er kau a mesaod er tia el paycheck er kau. Ak meskau a ududem, el ududel a bedengek ak meskau, ng di ousbech er kau el oureor er chelecha el taem. Sei kid a kuk silbedak a Ibedul. E millemuan el mo lmuut er a mo er ngii a election er tia el following year. E ng kmo ngak a uasei bo mrurt. Me ak kot oba er ngii. E ng ngodech a Moses er a Uludong me ng otobedii a advertisement er ngak a newspaper. E kmo ngak me ak sain a petition er ngak e ng mo ta er ngii. Sei a mle uchelel a kmo ngak er a Koror State Government me lmuut er a chelsel sel tiluu er a tekoi el buai. Se er a kubengkel el oureor el mlo er ngii a Constitutional Convention er a Oreor. Me a kulebengkel er a bek el sils el obengterir el mengkar er a Oreor, omes er a plebiscite el mekedmokl er a chelsel a Ngerkebesang me lmuut er a Ngermid, Ngermid el mo er a Ngerkebesang. Ng di mle ngii el rubak a mekar el obengkek el uasei, a rebek el rubak a mo remei e ngii a mekar el obengkek el uasei, kede mla mekerang, kede mla mekerang. A lia techang, a lia techang. Kemiu er a blik er a 5 el klok er a tutau. Me kemam tia el mekar el mo osoeng e uasei kemiu er a blik er a 5 el klok er a tutau. Dimlak a ta er a taem el chitii el mo merek sel tekoi er a sengkio. Ng mo merek a tekoi er a sengkio, ng kmo se ng diak, te mla mo cheduch a beluu, mla mo merek. Ng dimlak a ta el kisa el ongeroel el kirel sei kid el tekingir a rebeluu. Di ongeroel el uasei, ke mekerang er tiang, e ngera mekerang er tiang. Me a lsekum ng diak a soam ngar tiang, e lak ngar tiang. Sei a blechoel tekingel el mekerang. Sei le lsekum ke di mo mesaod er kau, e ng diak el kirem el ngar tiang. Blechoel mo er ngii a klautoketok er ngii me a governor, Jenny Gibbons then. Ak blechoel ngar er a delongelir. Ng tekoi er a llach me a tekoi er a siukang. Ak mo er a delongelir me ak kot el ua e mera el tuobed, ng obia a class el uasei ng le morael a sel tiang. Aki ngar er a chelsel a obis er a Koror State, e te mo merek e kautoketok, e mera el oulang sel terung e call er ngak me ak mo. Ko se tia te olab a kob el ometech er ngak, e mo oulang sel terung e omekedong er ngak. Sei kid a kudengelii er a Ibedul el uasei, kede milsaod er sel cheldecheduch er sel taem. Me ke le menguu el mo er a blim. Aike a dilu el ko er ngak, me a lsekum ko siba el mo er ngak, e ke subedakl el chang. Le klukuk e ng diak mo ouchais aika kid el tekoi er ngak. E sei a kuk kudengei er a Ibedul er a bek el taem me a uchul me ng ngar er ngii a kuk temek el mle sel obengkel e kiei er a blil. On a personal note, me sel bo er a Ngemelis, e ki mekautoketok er a budget er a Koror State, e ngak a mle staff er ngii at the time. Ng sodelii a budget er a Koror State, e ngak a medengei el kmo ng sodelii, le ak mla mo medengelii a ksei er ngii. Me ak nguu a two el copy, e murir a governor el sain a two el copy. Sueleb a klebesei, e ng sodelii, e mo tutau, e ng sain er a chimo. Me ongeroel, sei kid e Speaker a kuk di soak el mechisi el part er a history er Oreor. Diak el ngar er a resolution, e ng di sel kuk kmal di tekingel Oreor el kirel a government er ngii, me a kuk klengar er ngak, me a uchul me ak remurt el mei er a, e a se er a bo krurt el mo er a delegate, ak mla mesa ngii el Ibedul. Me se ng diak, ka kmal ungil el mo. Me ng di mo er kau el kmo a rechad er Oreor te oumerang er kau, ng diak. E sei kid a mle last el tekingel el mei er ngak er a before. Sei kid e Speaker, ke mesulang er a techall, e ak kmal mereng a sulir a bek el chad er tia el ngak el bla debesai a Oreor me a Ibedul el bla kudmeklii, e kid a kuk soak el sel kirel a klengar er a Ibedul el mei er ngak. Ke mesulang er a techall, Speaker, me a President er a Senate. Sulang, ngar er ngii a lmuut el ngar er ngii a comment er ngii er tia el motion. A lsekum ng diak e President e beskau a techellem a rechad er a Senate el ochotii a uldesuir er a adoption e lebo House. Diak, Speaker, ak di mo obengterir a resenators e mereng a suliu el kirel tia el kmal ungil el urungul el kirel ngka el rubak el ngii a mla dibus er a delongeled. Ak medengei el uaseng betok er kid a medengei a betok el tekoi el ngii a milkedmokl el Ibedul a kildmokl, e kede medengei el uasei a chad el ngar er a deruchall el okom eai el rak a bo domes a bla leruul me aike el mla mekedmokl e ng mo diak a babier el sebeched el osiseb er a chelsel. Me ng aki di mo obengkemiu a House of Delegate, e mereng a sulem e dirrek el kirel aike el tekoi el diak a tekoi el sebeched el metik el mo aike el tekoi el mla mekedmokl. Sulang e Speaker. Sulang President, ak bo mtechir a House e dirrek el mo ochotii a uldesuir aika el beluu, 16 el beluu a kmal obereod a klengiterreng el kirel a tia el omerolir ngka el rubak. Ng di kumerang el uasei a uchul me mle bud a beluu er a Belau el last 48 years, a Ibedul, a chetengakl el Ibedul Yutaka Gibbons. Sei a kired el remember er ngii, dirrek el uchul e President me kede mle decide el uasei bo el tekoi er a Merikel me a tekoi er a Belau a include er a rokui el chad. Medengei a tekoi er a Belau me a Merikel, bo le understand el uasei tiang a klou el loss me a lechub e ng kede mla tomir a kmal ungil el Ibedul, mle mdechii a beluu er a Belau me a beluu er a Oreor er a klemengelel a taem. E aike el bla kdung, me ak 11 grade a Ibedul a take over el Ibedul. Se kmal kemanget el taem, e chelechang e me kid a kede mo okeuid a rekid e President, ka mla ngelakl er a okeuid a kid el kemam er sei. E kid a mla chelebangel er tiang. Ak mereng a sulem. Mereng a sulel a Ibedul. E sel resolution el bo dolai er ngii er chelechang a kmal di ochotii se kid el collective el uldesued el kirel ngka el rubak me a family er ngii. Kede mo diak a comment e President me ng me bo mnguu a roll call er a Senate, el bo roll call er a House, ng ungil a lebo er a record el uasei ngera uldesued tiang. A sain a diak el enough, ng sengkio er kid a enough. Oi, me kede mo sengkio me a kulengit e clerk me mnguu a sengkio er a resenators. Senator Regis Akitaya. Oi. Senator Rukebai Kikuo Inabo. Oi. Senator Jonathan Shoi Sechal. Senator Stevenson J. Kuartei. Oi. Senator TJ Imrur Remengesau. Oi. Senator Mark Ucherbelau Rudimch. Oi. Senator Umiich Sengebau. Oi. Senator Kazuki L. Topps Sungino. Oi. Senator Andrew Tabelual. Oi. Senator Mason Ngirchebangel Whipps. Oi. Floor Leader Secilil Eldebechel. Oi. Vice President Kerai Mariur. President Hokkons Baules. Oi. Mister President, 13 yes, diak a no. A sengkio er a Senate el kirel tia el Joint Resolution, e Speaker, a 13 yes, e diak a no. Speaker. Senate President, Clerk a nguu a roll call er a House of Delegates. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Oi. Vice Speaker Ngiraiuet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Speaker Anastacio. Mister Speaker, a sengkio el mo er a Joint Session Resolution number 11-1-2 JS a 14 el yes e diak a no. Mister President, a House a mla sengkio, 16 a delegates a mle sign er tiang, e terung a excused, a ta er tir a ngelekel a Ibedul, Delegate Arson Sorol, me a tang a kmal mesang, ng di te mle sign el mui doldubech, me aki kemam el ngar tiang el mle unanimous el 14 a yes, e diak a no. Tiang a mla mengai e kumes ngii, President. Tia mla mengai e Floor Leader, ka mo melemolem er a Oi, Vice Speaker, agenda. Mo melemolem er a urered el mo er sel item 5, miscellaneous business, me a ngar er ngii a open a run er a anybody, ngar er ngii a miscellaneous. Kede ngar er a miscellaneous. A lsekum ng diak e de bo er a announcement. Ka bong e Senator Kuartei. Sulang e Speaker, e mesulang President, me a rokui el senators, me a redelegates, ak di kuk di comment. Ak omdasu e sel oidel tia el urungul, tia el resolution el tekoi er a Belau el kmal mle ater. Me ak kora di uldesuek el uase kele ungil bo el formalize er ngii, di attach er ngii el part er a tia el resolution, e omdasu e kmal mle ater oidel. Se di uldesuek. Well, uaisei Senator Kuartei me a olengit er a Senator Tabelual me a bo mrellii a oidel el mo er a babier e bo lsebeched el kudmeklii. Speaker. Kede di ngar er a miscellaneous, a lsekum ng diak e de bo er a announcement. Kumes e kede kora mla mo loubat, e kumes e kid a mla mo, tia kid me a 8 el klok me a tedobech. Ng ngar er ngii a announcement er a. Ngar er ngii a, President, ngar er ngii a announcement er ngii. Diak, ak di olengit e Speaker me tirke el sebechir el ngar er a House of Delegate me kid a resenators bo lsebeched el mo er sel kemeldiil er a Uong er a beluu er a Ngiwal er a klukuk el de chelmengii a delegate er a Ngiwal e de chelmengii a Senator Sungino. Sulang. Sulang. A lsekum ng diak e Floor Leader. Oi, Speaker. Ngar er a next, ng diak mo make a motion. Oi, kede ngar er sel item 7, adjournment, e Speaker, ak di kora olengit el uasei bo el understanding er kid a lsekum ng mo necessary el ngar er ngii a kora technical changes er tia el resolution, e bo el di el understanding el technical e bo el kudmeklii el mo ungil e ng kora ngar er ngii a dirrek el mla show concerns er a rebebil er a rechad el kirel se me ng sebechel el diak el klou el tekoi, ng di technical, ng di bo el understanding er a rechad a lsekum ng mo er ngii a kudmeklel se er a uriul el di change a. Kora di ungil el uaisei kid e kid a mo er sel, e bo kmake a motion to adjourn er tia el joint session er kid el sine die. Tirke el kongei me de adjourn sine die, te oi. Omtok, mla mo uaisei.